문화들이. Lengsuka hai berok hanya halam so video sini YouTube channel lo sung tini nong ni bagai hanya hai video kaisa tu bujak tini ni video nga onek different nang nai sung different kaya mane nong no phungnan sai dogo noro nugu ni makana ani ukolo ko oma hai kai sung sar tangi nai sung oma hai kai sar tangi sung o jaga no asugoi mane sini samung no sanai sini video to noro saiman dongo mane samung awni bagai sung samung hinma sawo ngai noro video no paya sak jora nai tong ni berok ngai berok te kaisa kok sung tini bolongo phailejak norok to yak yagra nugini makna norok to nugini makna amsuke bolong pura ekdom nok bai tabuk sana thanga hinke tabuk sana thanga hinkai 16 kilometer ka herongan salmani e sung amsa hasola phayei om hai kai nong bagai kosto khayei sung samung no khlai tongo berok norok kisa support khaje sung no Hydrolog sini chicken leg piece already muya kho mane mosla tosla rok phulbai ka singomno fry kai fry mane nong nok to bujo baja khai salai nai ta ikon nai je dollok sungmo arada ba bekai sunam layo tam himala ikon norok to nungui makna jefur ramani norok nungui makna ngor ramani bisingo sungo bisingo ikon mosla phuluta norbo sai je dollok wa husho ma haike beleke ro sungnai Bayrok sini mui to munani digino thangja iko tabung mui kutugu chongo
muna non naikha tei srapsa ngai no chini mui munnai munmani bisingo no chini samung no chung chenglai bai rok noro video no choyawi nai tongdi tei chung o hor musung mani eba thapa khur mani emon jani kosto ongkha omo tabuk sana thakai onek kosto makha bai rok bayarok sini mui finally mun paikha जों ताबो अबनो लायक एबा लायक जों खुगलायो इको चिनि मुइ मुन पाइखा bayarok चिनि मुइ मुखा जों ताबो म खुगलायनाय परे चिनि चामुंनो जों चेंलायसिनाय Dolong ka sing tabok ready ka sing tabok sana bagai ready ka tong joto no iko khira ri pakha angkai nok tamane leng suka ma tude dote ok suka khukti rok khukti phai tong han buku ko khukti rok sana mu sumadi khukti phai tong he phai tong dote ri na ri ke roi phai tong phongma marang nai bin bagai mana bayarok chini samung finally ready paikha जों tabok chasinai chicken leg piece iko chicken leg piece sarna sringlia bayarok taun bagai hingkai o mo kaisa dungur ka heng dongo kusang mani dungur eba tuisa bo himano ebun kusang mani bagai ko kisar malia chicken leg piece iko sana ni ready ka joto ready jak जों taw mono sana ni bhajing thalai jinai thoka ba hai super ang somang nable anim la thonga ka bo thoga singma ya do ako nai nai kan tang san nai kan ako zai nai de ba hai thoga nable 산서 꼭 그렇게 봐 꼭 타가 로승가 bayarok chini samung paino tongkha tei mosorok kija yongmane bagai kokrok sing ekdom chari malia bayarok dollar cái sini channel nó total cái nó subscribe khai je like khai je ate cái truk kok bayarok nong ni hamja mung maya khai tei nong sapu dok pan himano hamja mung pan himano oborok maya khai जों bo kasai miyang thanai amne bagai no kija please norok जोंनो support खाइदे त subscribe like ro comment share खाइदे comment का borok sa ya comment khai sari dai chin samung toi ko bayarok ba khai la cái thoka chicken leg piece cái to 산서 꼭 그렇게 했어 다
दिनैनि बागै दिनैनि जामुं आसो नं सिनाय जतन हामबाय যতন হামবাই দলক